मेरा नाम है नातली सियाल। जब मैं 13 साल दी हैगी सा मैं लोकल पॉलिटिक्स में थोड़ी इंगेज हैगी सा सोशल डेमोक्रेटिक स्वीडिश सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी में। जब मैं 18 साल की था फिर मैं इलेक्टेड हुई लोकल पार्लियामेंट में। और मैं लोकल पॉलिटिक्स बहुत इंटरेस्टिंग है ना, इसलिए कि जो भी सब तो बहुत ज़रूरी पॉलिटिक्स होते हैं वो लोगों के नेड़े। मेरा ख्याल है कि बहुत इम्पोर्टेंट है कि जो सेकंड जनरेशन इमिग्रेंट्स है ना, जिस तरह मैं हूँ यहाँ पे हुदियाँ जो लोकल पार्लियामेंट में बैठी हैं, कि असी कुछ करांगे जो नेक्स्ट जनरेशन भी आएंगे कि असी ठीक तरह सियासत विच शामिल होना है। मेरा ख्याल है कि पॉलिटिक्स बहुत इंटरेस्टिंग है और ये भी कि अगर तुसी कुछ नहीं करोगे ताडे माहौल दे फिर geoge kisra. Hej, jag heter Nathalie Sial och jag är lokalpolitiskt aktiv här i Huddinge-politiken. Jag är socialdemokrat för att jag tror på att det är socialdemokratin vi behöver för att kunna skapa ett samhälle som är solidariskt, hållbart och faktiskt också livskraftigt och rikt samhälle i framtiden. Jag är engagerad i politiken sedan jag var 13 år inom SSU och jag blev vald till kommunfullmäktige i Huddinge när jag var 18. Jag blev återvald när jag var 22 och nu så kandiderar jag igen en tredje gång när jag är 26 år. Jag hoppas att du också förstår varför det är viktigt att engagera sig i politiken, för det är jag. Det handlar om vår framtid.